Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Хъӕууон хӕдзарады къабазы архайӕг куыстуӕттӕ сӕ продукци вдисынц Мӕскуыйы. Нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты байгом агропромышленнон равдыст. Нӕ республикӕ дӕр дзы ӕнтыстджынӕй архайы. Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд ног фӕндаггон нысӕнттӕ. Амонынц нӕ горӕты алыхуызон бӕстыхӕйттӕм бацӕуӕнтӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕви нӕ, стӕй цы пайда сты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Национ парк Аланийы цы дыууӕ фыранчы рауагътой ӕрӕджы, уыдонмӕ дарддӕр лӕмбынӕг кӕсынц иртасджытӕ. Иу дзы Уӕлладжыры коммӕ бахӕццӕ, иннӕ та басгуыхт хъӕддаг куыйтыл цуан кӕныны. Цӕгат Ирыстоны 11-аздзыд чызг кӕй фӕмард, уый тыххӕй сарӕзтой слестгӕнӕн мадзӕлтты агъоммӕ басгӕрстытӕ. Хъуыддаг райхалынӕн баххуыс кӕндзӕн сӕрмагонд медицинон экспертизӕ дӕр. Бон раздӕр чызг йе мкъласонтимӕ сывӕллӕтты хъазӕн ранмӕ рабалц кодта футболӕй хъазӕн фӕзыл. Фӕлӕ сывӕллон уӕддӕр сывӕллон у. Бацыд футболон хызы цурмӕ ӕмӕ йӕм сбырынвӕнд куы скодта, афтӕ йыл уый рафӕлдӕхт. Сывӕллон ӕфсӕйнаджы бын фӕцис. Ацы ӕвирхъау цауӕн ӕвдисӕн чи уыдис, уыдон тагъд ӕххуысы службӕмӕ бӕргӕ бадзырдтой, фӕлӕ уыдонӕн дӕр сывӕллоны аирвӕзын кӕнын нал бантыст. Рынчындонмӕ фӕндагыл йӕ цардӕй ахицӕн. Бынӕттон цӕрджыты хъыджы нкъарӕнты ахӕсты бахаудысты. Хъуыддаджы фӕдыл исты зӕгъынмӕ се взаг тасгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ не сфӕлдыстадон къорд ссардта, бинонты хорз чи зоны, ахӕм адӕймаджы. Ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты ӕртӕ сывӕллоны. Ай астӕуккаг уыди. Хистӕр чызг, стӕй ай чызг мӕ лӕппу. Мӕ уыдон мадимӕ цӕхӕрадоны куыстой, ай цы йӕ рахаста мӕ куыд рацыдис, мӕ сбырыди уым ӕвӕццӕгӕн мӕ перевесить скодта мӕ йӕ висок ныццавта дам больницӕмӕ дӕр нӕ бахӕццӕ. Ацы цауӕн ма ӕвдисӕнтӕ чи уыдис, уыдон ацы хъуыддаджы фӕдыл биноныгӕй фӕрсынц. Хъуамӕ сбӕрӕг кӕной футболон фӕз кӕй бӕрны ис, уый. Футболон дуӕрттӕ биологон экспертизӕ скӕныны тыххӕй фӕзӕй раластой. Иртӕстыты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ скӕндзысты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ. По данному факту правобережным межрайонным Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн комитеты бӕрӕг кӕнынц ацы цауы аххосӕгтӕ. Ныртӕккӕ уал сарӕзтам тӕрхонгӕнӕн медицинон экспертизӕ. Фӕрсӕм, цау йӕхи цӕстӕй чи федта, уыцы адӕмы. Стӕй бӕрӕг кӕнӕм зӕххыты хицауы. Слестгӕнӕн мадзӕлтты фӕстӕ скӕндзыстӕм ӕмбӕлгӕ хатдзӕгтӕ. Не сфӕлдыстадон къорды къухы ма бафтыд бынӕттон сывӕллӕттимӕ дӕр аныхас кӕнын. Куыд радзырдтой, афтӕмӕй ацы футболон фӕзы гӕрзтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы фидаргонд не сты. Уымӕ гӕсгӕ дзы сабитӕ бирӕ хатт райстой хъӕдгӕмттӕ. Дзуапмӕ бахатыдыстӕм Беслӕны администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ футболон дуӕрттӕ ам цӕрджытӕ сӕхӕдӕг сӕвӕрдтой. Махуыздыгӕй цы хъӕуы мах алцыдӕр ӕххуыс кӕнӕм цы бинонтӕн. Райсом у йе фснайӕн бон. Цы районы администраци, цы горӕты администраци. Нӕ бон цы у алцӕмӕй дӕр доны онг фӕкӕсдзыстӕм. Ахӕм сывӕллӕттӕ махӕн ӕнӕуи дӕр нӕ зӕрдӕ рыст у, мӕ зонон куыд у уыцы ныййарджытӕн. Алцӕмӕй дӕр нӕ бон цы уа, уымӕй фӕкӕсдзыстӕм. Мӕскуыйы дыууынӕм хатт сарӕзтой агропромышленнон равдыст «Сыгъзӕрин фӕззӕг», зӕгъгӕ. Уӕрӕсейы регионтӕ дзы равӕрдтой сӕ продукци ӕмӕ сӕ проекттӕ. Архайынц дзы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Хъӕууон хӕдзарады къабазы цы бантыст ӕмӕ цавӕр бадзырдтӕ бафыссын цӕгатирыстойнаг куыстуӕттӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕхсай куыстуатӕй фылдӕр саив кодтой хъӕууонхӕдзарадон равдысты тӕрхӕджытӕ сӕ продукцийӕ, консервтӕ, ӕхсырӕй конд продукттӕ, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ, цӕст сӕ райы. Ацы равдысты сӕйраг нысан у хъӕууонхӕдзарады рӕзтмӕ куыдфӕндыйӕ цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм инвестортӕ ссарын. Цӕгат Ирыстоны куыстуӕттӕ сын цымыдисаг проекттӕ равдыстой. Инвесторты ӕххуысыл та йӕхи ничи атигъ кӕнид. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ацы мадзалмӕ биноныгӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой, бакуыстой цымыдисаг проекттӕ. хӕрдзтыл. Аккаг аргъ сын куы скӕной, уӕд рӕстмӕ ахаддзӕн царды уагыл, ног куысты бынӕттӕ дӕр фӕзындзӕн. Мы давно уже планировали в Республике Северная Осетия Алания построить Цӕгат Ирыстоны рагӕй фӕнд кӕнӕм логистикон центр саразын. Ног бӕстыхай сырӕздзӕн Мӕздӕджы районы. Уымӕн ӕмӕ Мӕздӕг ис Цӕгат Кавказы тӕккӕ астӕу. Ныртӕккӕ логистикон центры арӕзтад зӕгъӕн ис ӕмӕ райдыдта. Стыр фадӕттӕ ӕмӕ пайдайаг агропромышленностимӕ баст хъӕппӕристӕ Сыгъзӕрин фӕззӕг афтӕ хуыйны ӕппӕтуӕрӕсейон хъӕууонхӕдзарадон равдыст. Сарӕзтой йӕ дыууынӕм хатт. Мах дӕр республикӕйы ӕрбамбӕлдыстӕм ам ӕмӕ мӕнӕ стенд ӕрӕвӕрдтам, цы тыллӕги систой республикӕйы ӕмӕ дарддӕр нӕ зӕрды скуыст кӕнӕни. Уынаффӕтӕ та нӕм бирӕ и, мӕ сӕр тӕккӕ куы ссӕуы, агентствойы, агентство развития кӕй хонӕм, уым куы ссӕуы, цӕмӕй барӕвдз кӕнӕм программӕтӕ ӕмӕ уыцы программӕты астӕу хъӕууонхӕдзарадон хъӕууонхӕдзарадон программӕ дӕр конд цӕуы ӕмӕ уыцы программӕ ӕххӕст куы рцӕуа, уӕд нӕ бон уыдзӕни зӕгъын, ӕмӕ цыдӕриддӕр хойраг хъӕуы нӕ адӕмы, нӕ республикӕйы адӕмы, уый нӕхимӕ уагъд ӕрцӕудзӕни, уый. Цӕгат Ирыстон форумы йӕ культурӕ ӕмӕ традицитӕ равдыста. Цӕгат Ирыстойнаг стенды раз национ кӕфтытӕ фенынмӕ бирӕ адӕм ӕрбамбырд. Куыстуадон фембӕлдтӕ ӕмӕ фидӕны ӕмгуыстады хъуыддӕгтыл ныхас. Хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн ис бӕлвырд бадзырдтӕ. Хъуамӕ базонгӕ уӕм ам инвестортимӕ уже цалдӕримӕ нын ныхас и, ацы ӕртӕ бон семӕ сымбӕлдыстӕм. Абон нӕм уже уыди Росагролизингы ног хицау, семӕ азы ӕрдӕгӕй фылдӕр уже нӕ республикӕйы хицау, мах дӕр хъӕууон хӕдзарады министрад семӕ ныхас кӕнӕм. Нӕ республикӕйы мыггӕгтӕ уже нӕхӕдӕг кӕнын куыд байдайӕм, нӕхи мыггӕгтӕ афтид нӕхицӕн нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсемӕ дӕр гуыдой кӕнӕм. Сараздзыстӕм стыр фермӕ, хъавӕм саразынмӕ стыр фермӕ. Мастер Прайм Березкӕйы араздзӕни. Мӕ дзы афтид фермӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ дзы ӕхсыры завод дӕр уыдзӕни, хъӕууон хӕдзар туризм дӕр дзы уыдзӕнис. Бирӕ фӕндтӕ ами. Равдысты архайы 60 регионӕй фылдӕр. Алы регионмӕ дӕр йӕхи фӕндтӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ. Мӕскуыйы ветеринарон академийы минӕвӕрттӕ ӕрбаластой, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Уыдонимӕ архайгӕйӕ алчи йӕхи раст хирург банкъардтаид. Мы являемся кузницей кадров, и сейчас на Нӕ ахуыргӕнӕндон у, дӕсны специалисттӕ кӕм уадзынц, ахӕм ӕрмадз. Павильонты абон федтам нӕ рауагъдонты. Алчидӕр сӕ куысты схызт бӕрзонд къӕпхӕнтӕм. Сарӕзтой сӕхи компанитӕ, фирмӕтӕ ӕмӕ сӕ къахдзӕфтӕй зӕрдӕ райы. Агропромышленнон равдыст цӕудзӕн ӕртӕ боны. Программӕйы тымбыл стъолтӕ, зонадон дискусситӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Къостайы номыл проспекты Калинины номыл уынгӕй Мамсыраты Хаджумары уынджы онг ивынц трамвайы фӕндӕгтӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Раздӕр горӕты администрацийы зӕрдӕ ӕвӕрдтой, фыццӕгӕм сентябрьмӕ кӕй фӕуыдзысты куыстытӕ, фӕлӕ сӕ бахъуыд аргъӕвын. Уыцы хъуыддаг цӕимӕ баст у ӕмӕ шофырты уавӕр кӕд фӕрогдӕр уыдзӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Трамвайты фӕндаг кӕй ивынц, уый адӕмы цард дӕр цыма раивта, афтӕ кӕсы горӕты цӕрджытӕм ныр дыууӕ мӕйӕ фылдӕр. Сӕ хӕдтулгӕты бахъӕуы ивӕрзты ацӕуӕнтӕ агурын, уавӕр сӕ тынг тыхсын кӕны. Фӕндагыл сахатгай куы баззайай, уӕд дзы хорзӕй ницы фендзынӕ, уӕлдайдӕр къуындӕг уынгты куы ныссӕдзай, уӕд. Невозможно работать уже. Ахӕм уавӕрты кусын тынг зын у. Машинӕтӕ дзы уыйбӕрц вӕййы ӕмӕ хӕдтулгӕтӕ цалдӕр сахаты дӕр сӕ мидбынатӕй нӕ фезмӕлынц. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕ 34 минуты дӕр бахъӕуы ам лӕууын. Уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуы ацы районы цӕрджытӕн дӕр уавӕр ӕхсызгон кӕцӕй у. Ныр цӕмӕй автобус кӕнӕ маршрутон таксийыл сбадой ӕмӕ сӕ хъуыддӕгты фӕдыл абалц кӕной, уый тыххӕй сӕ бахъӕуы фистӕгӕй дзӕвгар ауайын ӕрлӕууӕн бынатмӕ. Хӕдтулгӕтӕй ам ныккӕнӕн нал вӕййы, кӕрӕдзийы фӕдыл ныххал вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлгӕ транспортмӕ банхъӕлмӕ кӕсыны рӕстӕг ныйивӕзы. Уавӕр бынтон хорз нӕу. Ӕнӕхъӕн сӕрд афтӕ уыдис, уӕдӕ та фӕззӕг дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Цы хабар у? Фӕндаг ма саразут, зӕрдӕ нын бавӕрдтой фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Ӕмӕ бынтондӕр хынджылӕггаг систӕм. Фӕндаггон службӕтӕ уавӕр уынынц, фидарӕй зӕгъынц, куыстытӕн сӕ фылдӕр конд кӕй ӕрцыд, уый. Ӕрмӕст дам ма рельсыты хсӕн хъӕуы асфальт байтауын. Ныртӕккӕ ӕппӕт куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ацы къуыри райдайдзыстӕм рельсыты хсӕн асфальт ӕвӕрын. Бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы ис. Куыстытӕ ӕнцон не сты. Асфальт рельсыты хсӕн куыдфӕндыйӕ калӕн нӕй, хъуамӕ бирӕ азты фӕлӕууа. Администрацийы куыстыты фӕстиаты аххос федтой боныхъӕды уавӕрты. Къӕвдатӕ, дам, арӕх кӕй уарыдысты, уый тыххӕй, зӕгъынц, фӕндаггон службӕтӕн кусыны гӕнӕнтӕ нӕ уыд. Ныр суанг хурӕн йӕ фӕстаг тынтӕ дӕр ӕхсынц. Архайынц, цӕмӕй сӕм адӕмӕй зулкаст мачиуал кӕна. Рельсы у нас в городе не очень. Нӕ горӕты трамвайы рельсытӕ бынтон хорз уавӕры не сты, фӕлӕ куыд нӕ бон у, афтӕ сӕ архайӕм банывыл кӕныныл. Раст зӕгъгӕйӕ, куыстытӕ аслам нӕ рауадысты. Фӕндаджы иннӕ хӕйтты цалцӕгмӕ ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, нал бауӕнддзысты. Хур тагъд бынтондӕр амбӕхсдзӕн. Фӕлӕ иннӕ аз фӕнд кӕнынц рельсытӕ суанг Пашковскийы номыл уынгмӕ баивын. Дзырд дӕттынц, ацы хатт, дам, фӕндаджы иннӕ архайджыты нал бахъыгдардзыстӕм. Ныр кӕй цалцӕг кӕнынц, уым та хъуамӕ рӕхджы трамвайты цӕлхыты уынӕр айзӕла. Гӕззаты Зӕринӕ, Плиты Хетӕг, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы уазджыты ӕнцойдзинадӕн Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой амонӕн нысӕнттӕ ӕвӕрын. Бӕрӕг дзы сты куыд абоны объекттӕ, афтӕ рагон царды вдисӕнтӕ дӕр. Уый хорз у, уымӕн ӕмӕ ӕнӕзындгонд ран адӕймаг бирӕ хатт стыхсы. Уӕвгӕ, канд уазджытӕн пайда не сты. Бынӕттон цӕрджытӕй искӕй исты куы айрох уа, уӕд уыдонӕн дӕр сӕ бон у амонӕнтӕй спайда кӕнын. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Национ музей, вокзал кӕнӕ та базарадон центр ныр хъуамӕ республикӕйы уазджытӕн сондӕрӕй арой, кӕд нырма бирӕ не сты, уӕддӕр. Фӕлӕ канд уыдонӕн пайда не сты ног амонӕнтӕ. Бынӕттон карджын адӕм дӕр хатт ныссуйтӕ вӕййынц Дзӕуджыхъӕуы уынгты. Амонӕнтӕ сын хъуамӕ баххуыс кӕной. Может быть, для молодого поколения это не совсем актуально, а для людей старшего, может быть, и оно, в принципе, очень даже и нужно, потому что многие не, не используют смартфоны и программы. К нам приезжают туристы, и, например, они хотят увидеть, например, мечеть нашу, и это как бы им подскажет дорогу. Видел, да, то есть ехали по городу, много где они стоят, то есть не воспользовался, потому что нахожусь здесь, ну, то есть проездом, вот, но определенную пользу они, конечно, несут. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ туристты хъуыдымӕ гӕсгӕ нысӕнттӕ хъӕуынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ горӕт хуыздӕр бамбарынӕн хъомысджын фӕрӕз сты. Нысӕнтты хъӕугӕдзинад стыр кӕй у, уый тыххӕй дзурынц специалисттӕ дӕр. Не каждый хочет слушать лекции. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг у тынг пайда. Фыццаджыдӕр дзы хъӕуы раст информаци фыссын, ӕнӕаиптӕй, ома ирон, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Кӕд ацы фӕндаггон нысӕнттӕ махӕн ногдзинад сты, уӕддӕр дзы ныридӕгӕн кӕнынц рӕдыдтытӕ. Зӕгъӕм, тамакоуадзӕн фабрикӕ бабастой Евгений Вахтанговы номимӕ. Кӕм ис ӕмӕ йӕм ӕцӕгӕйдӕр уыдис ахӕм куыстуат, уый цӕмӕй бӕрӕг у. Рӕдыдтытӕ кӕнынц англисаг нӕмтты дӕр, цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ ссардтой ӕмӕ сӕ аиуварс кодтой. Это одно из сохранившихся зданий табачной фабрики. Ацы тамакоуадзӕн бӕстыхай баззад нӕ курдиатджын режиссеры фыдӕй. Йӕ ном Баграт, йӕ фыды ном Сергей. Цымыдисаг уымӕй у, ӕмӕ йӕ сарӕзтой уӕды рӕстӕджы промышленнон куыстуӕттӕ амайыны фӕткмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады куыд радзырдтой, афтӕмӕй нысӕнттӕ фӕндӕгтыл ӕвӕрыны хӕс у стыр проекты иу хай. Хӕссынц ӕй Цӕгат Ирыстон 2030 азмӕ райрӕзты стратегимӕ. Ис программа «Развитие внутреннего туризма», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. У нас есть Ис нӕм сӕрмагонд программӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕ равдисинаг объекттӕм бафтыны уавӕртӕ кӕнӕм ноджы ӕнцонвадатдӕр. Кӕмдӕрты информацион фӕйнӕджытӕ нӕй, кӕмдӕр фӕндӕгтӕ нарӕг сты. Мӕ зӕрдӕ дарын, афӕдзы кӕронмӕ ацы хъуыддӕгтыл ахадгӕ куыст кӕй бакӕндзыстӕм. Проекты ӕххӕст кӕныны рӕстӕгмӕ фӕнд кӕнынц 100 навигацион нысаны сӕвӕрын. Уымӕй уӕлдай ма ахуыр кӕндзысты гидты, иртасдзысты туристты зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр бынӕттӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ном парахат кӕндзысты дунейыл. Пелиты Сабина, Виктория Базгадзе, Тебиаты Аслан, Мӕхъиты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рамоновы поселочы уыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнӕджы бынатмӕ кандидатты ӕвзӕрстытӕ. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ бынӕттон цӕрджытӕ дзӕвгарӕй схъӕлӕс кодтой Гӕбулаты Астеныл. Ӕвзӕрстытӕ арӕзт ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны хицауады хъӕппӕрисӕй. Афтӕ алы хъӕуы дӕр. Мадзалы сӕйраг нысан у ахӕм хуызы хицауад ӕмӕ адӕмы хсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. Ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ дзыллӕйы риссагдӕр фарстатӕ иртасдзысты ӕмӕ сӕ хӕццӕ кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгмӕ. Уымӕй уӕлдай ма бынаты сӕргълӕууӕджы уынаффӕтӕ ӕххӕст кӕндзысты. Ӕххуысгӕнджытӕ сӕ куыстӕн мызд нӕ исдзысты. Ӕвзӕрстытӕ районты кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Тагъд рӕстӕджы кандидатты нӕмттӕ дӕр базондзыстӕм. Мӕ ма абон равзӕрстой уыцы хъуыддаджы мидӕг, фӕлӕ йӕ хабар йӕ куыст куыд уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Кӕронмӕ иуылдӕр ничима базыдтой, фӕлӕ куыддӕриддӕр хуыздӕр уыдзӕни нӕ куыст, уыцы хабар мах кӕндзыстӕм. Адӕммӕ хъусдзыстӕм, адӕм цы уайдзӕфтӕ кӕной, цы хъуыддӕгтӕ, цы фӕндтӕ сӕ уыдон мах дӕр хицауадмӕ дарддӕр сӕ хъӕлӕс хӕсдзыстӕм ӕмӕ дзы уым дӕр сӕ хъахъхъӕндзыстӕм. Тынг ыл нӕ ныфс дарӕм, нӕ хъӕуы гыццыл хъӕндзинӕдтӕ нӕй, фӕлӕ нӕ мах уырны, что сӕ азтӕн сыххӕст кӕндзӕн. Уый иу ахӕм нӕлгоймагмӕ йӕ дзырдӕн у лӕг, абоны онг уыди афтӕ. Цымыдисаг хъуыды бизнес-план ӕмӕ паддзахадон программӕйы архайынмӕ курдиат бадӕттын. Уыдӕтты руаджы амалхъом адӕмӕн ис грант рамбулӕн дӕр. Куыстдӕттыны комитеты ӕххӕст кӕнынц уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты федералон программӕйы домӕнтӕ Цӕгат Ирыстоны. Проект адӕмӕн куысты ног бынӕттӕ саразынӕн пайда у, йӕ ахадындзинадӕн ӕвдисӕн нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Зарина Литвиненко цин кӕны ӕрбацӕуӕгыл, алы уазӕджы дӕр балхӕны йӕ бахудтӕй. Адджинӕгтӕ кӕнын Заринӕйӕн уыд йе стырдӕр бӕллиц ӕмӕ йӕ къухы бафтыд. Дизайныл чызг бакуыста йӕхӕдӕг, дукани у аив арӕзт. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ чызджы къухӕй конд адджинӕгтӕ адӕм бауарзтой. Ис мын стыр бинонтӕ, ӕртӕ сывӕллоны. Куыстон бухгалтерӕй. Мӕ цоты-иу арӕх нӕ уыдтон, фӕндыди мӕ-иу семӕ арӕхдӕр хъазын. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтон адджинӕгты дукани байгом кӕнын. Хуымӕтӕджы цыппар къулы самайын нӕ, фӕлӕ йӕм адӕм хорз ӕнкъарӕнтимӕ зӕрдӕрайгӕйӕ куыд цӕуой, ахӕм. Хи куыстуат байгом кӕнынӕн Зӕринӕ балӕвӕрдта курдиат уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты федералон программӕйы архайынмӕ. Уый руаджы райста грант. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй амалхъом адӕймаг балхӕдта сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ инвентарь. Паддзахадон ӕххуысы сӕйраг домӕн – куысты бынӕттӕ саразын. Ацы дуканийы фӕллой кӕныны фадат мын радтой адӕмӕн куыстдӕттыны комитеты. Ӕхсызгонӕй сразы дӕн, мӕ куысты уавӕртӕй зӕрдӕ райы. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй дуканийы куыст бирӕ ахӕсса, цӕмӕй ацы бынаты ӕз дӕр афӕдзӕй фылдӕр бакусон. 200 000 сомы бӕрц субсидитӕ ацы аз райстой сӕдӕ ӕртӕ амалхъом адӕймаджы. Уый фӕрцы ног куысты бынӕттыл ныллӕууыдысты 206 адӕймаджы. Гранттӕ райсынмӕ ӕдӕппӕтӕй курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 200 амалхъом адӕймагӕй фылдӕр. Хуыздӕрты равзӕрста сӕрмагонд къамис. Нӕ республикӕйы ахӕм адӕм ис, ӕмӕ сӕхи тыхӕй ӕмӕ сӕхи ӕгъдауӕй ног хъуыддӕгты мидӕг сӕхи равдисын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ. Ӕмӕ ацы азы афӕдзы мидӕг нӕ бон уыди ахӕм адӕмӕн баххуыс кӕнын. Райстой сӕхимӕ хӕс куыстмӕ бакӕнын ноджыдӕр ма дыууӕ адӕймаджы. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг сӕ къухы хъуамӕ ацы афӕдзы кӕронмӕ бафта. Уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты программӕ ӕххӕст кӕнынӕн федералон бюджетӕй радих кодтой 60 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй спайда кӕнын хъӕуы афӕдзы кӕронмӕ. Амалхъом адӕмы сразӕнгард кӕнынӕн дзы бахардз кӕндзысты 20 милуан сомы. Программӕйы руаджы алыхуызон дӕсныйӕдты кусджытӕ ацӕудзысты профессионалон ӕмвӕзад бӕрзонддӕргӕнӕн ахуыртӕ. Адӕмӕн куыстдӕттыны комитеты зӕрдӕ дарынц, федералон ӕххуысы программӕйӕ иннӕ аз дӕр спайдагӕнӕн кӕй уыдзӕн, ууыл. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты студенттӕ систы Челябинскы фыццӕгӕм октябрӕй цыппӕрӕм октябры онг цы ӕрыгон металлургты ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионат Metal Cup цыдис, уый ӕвзист майданты призертӕ. Ӕрыгӕтты къорд «Сталь» ахӕм хуызы чемпионаты фыццаг хатт нӕ архайы. Дыууӕ азмӕ фондз проекты ӕмӕ ӕхсӕз чемпионаты. Сӕрды та систы технологон стратегийы ӕппӕтадӕмон ерысты суперкубокы уӕлахиздзаутӕ. Бацӕттӕ йӕм кодтой «Высота 239 плюс и на метр выше», зӕгъгӕ, проект. Йӕ сӕйраг хъуыды уыд ӕндадзӕн хуыдимӕ бакусыны ног мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кӕнын ӕмӕ сӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Ныридӕгӕн та уал ӕрыгӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц 2010 азы цы чемпионаттӕ уыдзысты, уыдонмӕ. Сӕрды Цӕгат Ирыстоны цы фыранктӕ ауагътой ӕрдзмӕ, уыдонӕй иу, Волна, бахӕццӕ Уӕлладжыры коммӕ. Сентябрьмӕ йын бантыст Тырмоны фӕдзӕхст ран Дыгургом, Лӕгты дзуары кувӕндоны цур Тӕмискъмӕ ӕввахс йӕ къахвӕд ныууадзын. Уый тыххӕй фехъусын кодтой экологи ӕмӕ эволюцийы хъуыддӕгты фӕдыл институтӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Волна йӕ хӕтӕнтыл ӕрзылд цӕугӕдӕтты былтыл зилгӕйӕ. Ахуыргӕндты къухы уый базонын бафтыд спутникон цӕстдарды фӕрцы. Иннӕ фыранк, Эльбрус, нырма уал ис национ парк Аланийы фӕзуатыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йын бантыст ӕхсӕз хъӕддаг куыдзы пырх скалын. Уыимӕ дзы иу хаттӕн рацахста дыууӕ. Цалдӕр хатты та йӕ цуангӕнгӕйӕ раиртӕстой хӕхты цъуппытӕм ӕввахс. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фыранктӕн раздӕрау кӕсынц се змӕлдмӕ хӕхбӕсты, стӕй куыд цуан кӕнынц, уымӕ дӕр. Нырма сӕм зӕрдӕ ницӕмӕй ӕхсайы. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!